Kum 2025 bei tawh kitonin Zomi Council a panin India gam sunga Zomi omte, khuavel maikai-a Zomi omte tawh i sepkhawmna mavang taka kum khat hong bei nawn ta ahih manin kipahthu ka hon gen uh a, maban hunah kithuahkhawmna sunzom zel ding i hi cih ka hon taklang nuam uh. India gam a Manipur a buaina leng, tualgal piana, Meitei tawh kidona, thagum thatanga kinawkna hong khawl thei ta a, tu-inah mailam hunah lemna zong mite inah maban hunah naktaka panlak theihna kong kihong lellel ahi cih ka hon taklang nuam uh ahi. Kum thak hong tung ding, 2026, Zomi Council Headquarters Lamka office a panin Zomi Council in cibai ka hon buk uh hi. Kum thak cibai. Zomi Council a Vice Chairman te ka hon taklang ding, Pu Son Thang, President, Gangte Tribe Council, Pu S Zam Khan Pau, President, Sukte Tribe Union, Pu Khat Kho Tawng Baite, President, Vaiphei People's Council, Pu Thawng Kho Lian Mate, President, Mate Tribe Council, Upa Kap Pu Zo, United Zo Organization Zomi. Maban hunah 2026 kum, kum hoih le kum pha hi dingin Pathian in hon vualzawl ciat ta hen. Na vekun cibai.